Еарин дийнахь Нохчийчуьрчу Хьалха-Мартанахь хиллачу некъан хьовзамехь лазийна 22 шо долу йоӀ кӀоштан дарбанцӀийнехь кхелхина. Маршо радионо яздира еарин дийнахь «Чечня сегодня» агенталлан информацица, цаьрга кхачийначу видео тӀехь гуш хилла цхьаьна йолчу машенал хьалхавала гӀоьртинчу шофёро новкъахь йоьдучу йоӀана машен тӀетухуш. ТӀаьхьайогӀучу автомобила терго ца йина хиллера йоӀ букъ тоьхна йоьдуш хиларна. Суьйранна Ӏораяьккхинчу информацица, дарбанцӀийнехь йилла лазийна йоӀ лоьрийн карахь. Машен урхалла деш хиллачунна дуьхьал бехк-зулам гӀуллакх доккхуш ду. Бакъо йоцуш герз лелийна зуламхойн тоба вовшахтоьхна, цу юкъахь дакъалаьцна ву аьлла бехке веш ву 16 шо долу Нохчийчуьра вахархо Кагирманов Апти. Цунна дуьхьал айдинчу гӀуллакхан материалашкахь яздарца, шен 10 шо долчу заманчохь Соьлжа-ГӀалин урамашкахь волавелла лелачу цунна йиъ граната карийна хилла. Шен бешахь цхьана ханна лаьттах йоьхкина Ӏалаш йина цо уьш, цул тӀаьхьа масех шо даьлча полисхоша чӀагӀдарца герзаца тоба вовшахтоьхна. Йолчу информацица, карарчу шеран дечкен беттан 21-чу дийнахь дуьйна чохь латтош ву Кагирманов. Ах шо сов зама ю Аптин нана мехкан куьйгалхочух Кадыров Рамзанах хабар тоха гӀерта, шен кӀентан гӀуллакх йистяккхар доьхуш. Нохчийчуьрчу Грозненск кӀоштахь меттигерчу вахархочунна хааяла, 260 кийла герга бомба а, реактив гӀирс баьккхина сапёраш аьлла хааме даьккхина республикерчу орцан министралло. Ткъа герга шерашкахь лаьтта бухахь Ӏехкина йоллушехь, уьш миччу хенахь лелха кхерам болуш хиллера. Ростов-гӀалара говзанчаш кхайкхина, полигоне дӀа а баьхьна хӀаллакбина и гӀирс аьлла ду министраллан хаам тӀехь. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь а.